sarinenge, avdive manga te phenav tumenge nešto nevo, znači sar so dikhena akava tom, but bajrilo, znači dikhene but bajrilo, am but ozbiljno na kicini više, but bajrilo dikhlen. Em manga nešto but važno te phenav tumenge, znači. Isi ma nešto nevo, dikhlen le, znači, ko Facebook, znači. Ej! Dikhen sar kicini man, gotovo, napadini ma. Em da te phenav tumenge, znači, o najnevo nešto so činđam le, em but, znači, radujna ma, but, znači, but, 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 odova i tano o e-skuter! Znači, o e-skuter ka vozini le o Tomi. Da, znači, ake tano, znači, o e-skuter so vičini pe, znači. Znači, mangena te dikhen le, znači, sar koristini pe, znači, e-skuter manga te phenav tumenge, znači, karik sar so dikhena o kabeli, ake karik o kabeli, znači, tikno haj kabeli, tikno tano. Košnice, električno košnice. A karik dea gasi, znači gasi, ađare dea gasi. A karik, znači, akava displej sikavi tuke kozom kilometrija dža, em save brzine mukja, znači. Znači, akatare ked ka phere, znači, ful baterija, šaj te vozine akatare, znači, taro Gladbeck dži ko Bochum, znači, 20 kilometrija odova tano. Manušni phenđa, ked činđam le, znači, phenđa 20 kilometrija. Em akana, znači, ka phenav tumenge, znači, akarik izdini pe, em ićeri pe. Em tharđilo displej, znači. Akarik pišini jekh brzina, akarik. Akarik pišini kozom baterija. Akava svetlo ked ka dikhel manuš te džanel deka isi e-skuter, znači, vozini nekoj. Zara čatar so dikhena ki prvo, ake ki dujto, hari pobrzo, em ake ki trito, najbrzo. Ele. Nam, znači, tajsa to dive akana ka dikhen, znači, sar ka vozina, znači, avrijal o trotineti, znači, na vičini pe trotineti, ama vičini pe o e-skuter, ama. Em ake, znači, arakhljam jekh than kaj so šaj te vozini pe o e-skuter, znači, avrijal, ama odova than, znači, but baro tano. Znači, akava than šaj te vozina le kozom manga brzo. Edite brzo. Akana o finale i trito brzina, znači. Hello, darkness, my old friend. Okej. Znaja. Ki dvojka, ki dvojka hari pobrzo, čhave, a? Ki dvojka hari pobrzo. Čhave, čhave. E, čhave, ki dvojka hari pobrzo tani. Znači, akana ka dikhen sa kozom džala, znači, o trotineti, znači. Ake dikhena, znači, guma, but brzo. Pa ine bašo kava video, ako mangena panda asavke videa, čhiven like, ma bistren te čhiven subscribe da. Čao sarinenge, ka dikha amen ko aver video, isi tumen mandar pozdrav. Čao.